Ai hengeu tei lu, hengeu hiabe ze niangnaube lei kacheu lei. Aize petei chu ntha ze bambe peu ze, pe zi Namkiabe kacheu lei. I du chau ramme ya chi mak lei, kane su pe zi ze Namkia kacheu lei. Aipau ze 1940 to 44 kakge video kapaibe lei, kahame ki ne. Aize pi gai dadege, hetei ane color keri mak lei, kane ziemmena keli de lei. Ai nrui gui ze bambe, perui dung chu gui ze bambe du Namkiabe kacheu de lei, pe zi. Kenu hetei ze kanthabe peu nai kat de lei, penai nga ze. Ai pekun ge, kung pa kai ze bambe, mâ pa kai ze bambe peu, pe zi Samrangbe kacheu lei. Anui Zeme nda kechîng mâ penui kun ge, mâ pa ramme hegum ze ni bam bambe anui ngau diak lei, na ting du. Ai mâ pa kere ze, mâ pa lu ra ka bambe ze, ai zu, azang Namkiabe kacheu lei, pe gu mâ pa kere tew lube ge mâ pa lu ra hangge tew ze, kungkeu ai pe gu de lei Namkia. Aipau kelua ze Longview, Laisong kelua kacheu lei. Pe zi chi mak lei, kane de su, ai nra zu de bamme peu rehangme lei kacheu lei. Hênamrua ra ta lu ze, hênamrua bau tapha pungwangbe, tapha pui pua lu wang ze la da, azangme hênamrua ta lu ze. Hênamrua tatme bau da, kechîngme, hename, penui tat lu ze, penui sui sang ze wang ze la da, mpuiki ge. Penui ndane, hengeu ne tei ngki lau lei, kechîngme ramme. Hengeu pua lu ze penui wangbe ngau de lei. Hangseu kiaki, zai hangseu kiaki di suage, heching kua kua hang aibe. Da, kechîng mâ cheu tew bam lau lei. Zai, aige, keluame hangseume bau, heching pua lu ze, hangseu ki ge wang ze la de lei, penui. Ziemmena kikeme, heching pua tat lu ze, hangseu ki ge kai ra hangge, heching pua ze, pua wang ze, lamui de lei. Chuna ching pua lu ze kelo wangchang zi gu da, hangseu kiaki penui wangchang ra tew de la da, kelo tai na da. Kelo hangseu kiaki pei keu ze la de lei. Nakane pua wangchang lu ze, heching kua ge kua ze la da. Nsangme ne pe peirei bam lu, nsangme ne pe kangme bam lu, kelia hang ze, penui heching kua kube, chuna penui kua ze la de lei. Ching kua kuame bau. Aigum ze nda kechîngme, ane lung ze, aigumme lui lung ge, lung ze bam lei, penui mechua du kaibe ngau ncham lei. Penui ni ngkang lei. Zai, chuna ne kechîngme, hename, hedui pia ze, hedui tok ze la da. Nda ne aigum ze, tekua, heching dibe kuiwang lu ze, pekuang bung lu ze, aigum ze tekua tew lei. Penui mpuimi ramme hedui pia lu ze, penui poni kai helei ze, tekua ki ge la de lei, nda kechîngme. Mina poine su du nda ne aigum ze, pepau peni du kai ma ze free ne boro lei. Aize, tekua tewbe mi da, heching dibe puwang lu ze, kepeu ne kansau lei penui. Aize pekuak tew lu ze chige hedui bam ra hangge, kechîngme ramme pekuak hangge nsau ze la de lei, zai heria niam ze la da chuna kechîngme ramme. Penui nda ne paibria gap ziegene, aizene, nriapum ramme, kapaipum ram ne puwang lu ze, pipe hangge kai lu ze, hedui penui zukeu lei, tekua ge, kelo ge zuwang ze, chuna ne penui zuwang chang lu ze la da, ade nda kechîngme hedui teiwangbe tak da, penui kelo ge pipe gabe ziegene, cheu ze penui hereu ze, kapaikuak ram ne puwang lu ze hedui teiwang chang ze la de lei. Keloame bau mina kekie ge hênamkang penui mâ lu ra hangge tat ze la de lei. Penui mina kekieme lotoi ze hênamkang ge tat lu ze penui kekatew ra hangge metheu pung ra hangge penui tat lei. Hechinggei keli mei, niaria mei chî mak lei, kane su penui hekatew ra hangge rehepungme pung, metheu pungme pung tat lu ze chunane penui wang dai ze lamui de lei. Hekatew ra tat ra hangge penui aize metheu lu lu ze wang kedaibe de lei. Chuna penui ’nggeuki ge tat lu ze, aigum ze metheu beu ze, beu ze la da, ’nggeuki ge heka chai ra hangge, aize hangrum tai ge lei kacheu lei. Hangrum tai dina hênam ki leu gu de lei, ’nggeuki zie chî mak lei, kane su hangrum tai ge kacheu lei. Aize penui ’nda kechîngme hekatew ze bambe tak de lei, hena ting ane kecham kecham ne tew da, kane su ’ndane aigum ze heka kechîngme ramme tew ze anui du ngaudiak de lei. Penui hekatew ze metheu beu lu ze napoine ramme kechîngme tat lu ze, chunane kechîngme ramme ne metheu beu bei ze hename ramme hekapeu ze penui hekabik kepaipum ne tew lu ze, peu ze penui la de lei. Heki pau lu ze kabi ra tew ze bamme du bam, hangsangbe penui ba ne kakememe du bam, kechîngme ramme ne metheu beu heka chai pat dege hename ramme ne heka hingping pau lu ze penui ne hekapeu ze chuna la de lei. Aize hekatewbe da hangrum tai ge kacheu lei. ’Ndane aipau bam ramme ze mi du ga anui Zeme runne bambe ziegene, kahaki gu record ge Nagaland acheu di lei, hangrum nianglo anui lungria ze Nagaland kacheube record ge bam lei. Aize ’nda anui hena dau ting ge tewdiak ze bambe ’ntungzua, aize ’ntungzua pau lau de lei, taktew ra kime ki, kametungme ki ne, aigum ze ’ntung ze chingbang pau lu wang ze pe ki di suage sum mai lu ze peting chang dezaine kuikeu dai ze acheube ngau lei, aize ’mpuai ke lei kacheu lei, ’mpuai ’ntungzua pungwang ze la de lei, ’nda tewbe tak de lei aize. Aigum ze heriane kie lu ze hename ne gau, ’ngbang poine leuse du patang lak tak tew ze, acheu ze kedeiperei lungbe pali yi ze, anui su du aigum ze tewdiak ze ngaudiak de lei, aize ’mpuai ge kacheu lei. Penui chunane kelo wangchang zi leu da, aigum ze mina kekieme ne pau lu ze, kechîngme ne tat rai lu ze, hangsangme ne ’nzin, hangsangme ne pau, hangsangme ne ketum, acheu ze penui la de lei. Aize ’nda kechîngme lungbe tak de lei. ’Ntungzua pau lu ze, aigum ze chunane penui chingbang pau lu ze wang ze la de lei. Kechîngme hename penui ’mpuiki ge tat lu ze, hangsangme ne pechai ne chui ze, hangsangme ne pesuam ne gau ze, wang de lei, kelo kibi wang de lei, chunane penui wangchang de lei. Aipau tingchu ze, chuna riâ changbe anui drum ge la rei lei kacheu lei. Chize laisong ge mei, ’mpuai ge mei, nianglo kelo ge mei, i chî mak ke lei. Pe gu, pe bam ji particular raibe ngau mak lei, kane leuse du. Aipau tingchu ze, chuna riâ changbe la rei lei kacheube rang lei. Penui aipau ze, kekiebe, laisong gene raibe ngau lei, hebe ziegene laisong kelo ge bam ra num lei. Aipau tingchu chunage penui gau ze bamme ze. Aize hega rabe suage, hega ngi rabe suage, aipau tingchu pau lei kacheube ngau dau lei, chi dau lei. Chunane mina kekieme ne pau lu ze wang ze la da. Tingchu pau lu ze, tingchu kedibe tingchu de pei lei. Keloa ge kai ra hangge, aigum ze chî bam rabe tingchu bei lau de lei. Chunane, pekai ra ra lu ze, kechîngme, hename, Acheu ze pau lu ze wang ze la de lei. Tingchu dibe ziegene penui, hangsangme ne gau, hangsangme ne chui, cheu ze hename ram ne tat rai, rahang henabime ram ne rai lu ze, peria, peneu ria kei lu ze, gau ze, kechîngme ramme, chîngbime ramme, hangkiame ramme ne gau lu ze, tingchu chuna puang ze lamui de lei. Tingchu di kau lei, penui paube tak pie dadege, tingchu du kei ’mphi mak lei, ’nding zeu kei lu ze, pezat cham chei paube ngau lei, kechîngme gu idea lau lei aize. Anui ane pe pak pi lui kambak kai lu ze pau pau lei. Leuse du, aipau pie dadege, ’nding zeu, heramme nia zeu, heramme kei lu ze pau lei, penui paube tak pie dadege. ’Nda kechîngme chibe tak, aigum ze, chînglang pau, tingku pau ne, tana lang a lu ze tingchu pu chai sui hang ze la de lei. Chuna ne kelua wangchang da, kelua wangchang ze, mina poine ramme pirim ze la da, aipau pu wangbe ze. Penui kelua wangchang de lei, aipau tingchu pau lu ze chuna. Penui kelua kai lei gu de lei. Kechîngme ramme ane, pechai sui ze, chuna wangchang ze lamui de lei. Tingchu ze, chuna kaikeu da, kedei ge, penui kai lu ze, pu wangchang lu de la de lei. Aize, kahegiabe ki lei, kacheu lei, hegiabe ki ge, penui gu gift, present pei ra hangge, kacham chambe pung lu ze wang lei kacheube, chidau lei. Penui chuna ne geta kahegiabe ki ge, ge chang ze la da, kacham chambe tak mei, kakau mei, penui pungbe ge ngka ge pelung ge pung ai lu ze la de lei. Aize kahegiabe ki ge chuna hangge ge rang ge tew ze la da. Aipau ki ge bambe pui. Aige chuna kelang niak ze la da. Ndane kelang acheu niak lei, mekum gene. Kelang niak lu, niak pat lu zene, zui dai, zui lu dene, kelang ria hang tew pat lu ze, chigene, kelang hangge aigum ze, aide niak pat de lei. Niak lu, dezaine aigum ze, peria hang zui pat dai, acheu lu zene, phai dak heu lei, aize kelang zuibe de lei. Chuna ne, peria hangge zui pat ze la de lei. Aide nda anui zieme tew sie de lei. Kelang zui ze la da kechîngme. Nda tingkum 1940, 44 pau ning kakge, aize tewbe ramme de lei, nda kechîngme ramme. Ye ne, chipau ting a lungkeu ma rei de lei, ye chî ma rei de lei, aide nda kechîngme cheu tew lau lei kacheube aigene ngau diak de lei. Pesui kesang ze kelang zui ze lamui de lei, leumpui. Chuna dak ze la da, kenungka zui pat lube ramme, peria ramme, kecham kechambe zui pat lube ramme, chuna ne phai hangge dak ze lamui de lei. Aize Maria nneube da, heria nneu ze lamui da, aipau ria nneube ze hinggei ge kai ra hinggei, ndangkane aigum ze hinggei pau lu ze, machop machu tew nam lu ze hengeu hiawang aibe le nam, cheu ze defence hanggene tetewbe ngau lei, chipau ze tei lu ze pe dage pung ra hangge pa chuna tew ze lamui lei. Azangpeu ji ze kenungka raibe ge bambe peu namkia kacheu lei azangpeu ze. Di chuna ne pa teleu pat lu ze la de lei. Hinggei kuak tew pat lu ze, kenu heria nneu ze bambe ria ze, kei ai ze la de lei. Aigum ze tewbe mai ne, a mik gene, Ngau sing ngau mak lei, kane su i video apau gene ngau rai thu ze ngau lei. Pa tei lu ze, chuna ne, mâti ma ze, anui chu ndaigum ze, apau de tei lu ze, kangngai kau meibe tewlia leu de lei. Chuna pa tei lu ze la lei, tewlai lu ze. Pak ze, pa, aigum ze, aize, teibe style lau da. Hedua, aize mina peu hangkat chu pung lu, pe na chu pung lu ze hedua tew ze la de lei, ndane taktew ki mi ki ramme. Aige cheu teiwang lu ze kai kaibe de lei. Pe na chu pung lu ze zang pe gu hedua dak tesang ze lamui de lei. Nda kechîng mane aigum ze hedua ge cheu kaibe ziegene, tew ma dau lakbe ziegene, teleu ze, karunne pe na chu pung lu ze, aige bambe ngau de lei, pe zie chî ma lei, kane su aize kechîngme tew ze bambe tak, aigene anui ngau de lei. Azang kena, hecheu ge kai lu ze chuna ne, hemeu ge kai lu ze, beu ze la da, azang kena, zi zene, Dinei Kambe, zai, Ranggalang, kacheu lei, zangpeu kena. Penai nga ne, hegum ze, hecheu beu lu ze, mekum ramme tuâ ze, hecheu kebau ze, chuna la de lei. Dinei Kambe benai Ranggalang kacheu lei, penai ne. Hecheu beu ze la de lei. Hecheu puang ai lu ze lu ge. Mina mpuimi, mpeumi, napoine, heleume ramme tat lu ze, chuna hecheu beu ze penui helu ge. Aigum ze hingbuak tei lu ze lamui lei. Nda kechîng ramme ne, rahang pat ra kadi lei se du penui ni kai ma ze bam bam lau lei. Aige ngau de lei. Rahang di ze. Chuna ne, cheu beu kam mai lu ze, penui kelua pung lu ze, penui si, sui kesang ze pung lu ze, wang dai ze la da. Nda ne, tâtewbe ting du haigum lau lei, tewba lei ze nteu, nkau kau mei pe tew ge, kantewbe ji ramme i chî ma lei pe guang ge. Zai, penui tâtew lu ze, wang daibe lua du, penui king ge, kung, kungzui, ni lu ze wangbe ngau lei. Aigum ze kakerube tak cham che lei, penui mechua kai kancham lau de lei. Longpen du kai ma lei, penui ni ndeu ne ma chize kai lu ze, tâtewbe tatpe ram ne ngau ki lei, penui dage phaîpoine zakrei gi lu ze, nda kechîngme anui chi gu phaî ramme zakrei gi lu ze tatpe ne ngau ki lei. Aize mpoi, mpoi lei kacheu lei, Mpoi village. Hega ngi hangge, buisang, penui tewchatbe de lei, mpoi ge. Hega ngi ge, langtew ra hangge, kechîngme ramme, aize, buisang tewchatbe de lei. Hengi ra hangge, cheupa kesang ze, kebui tewchat lu ze. Chuna tingchu tuâ ze bamme ze, laisong ge lei kacheu lei. Zai, aige zua zua ze bamme du, laisong ge da, penui. Hega ngi, ngibe ge, aigum ze, hezua zua ze bamme ze, laisong ge, hangrumpeu lei kacheu lei aize, chaume chî ma lei pe zi, kane se du. Hezua zua ze bamme ze, hangrumme, rahangme lei kacheu lei. Chuna ne, hengi chu de lei, laisong ge, hangseu kat ki ge, kechîngme ramme, hename ramme, wangdui kit kai lu ze, hega ngi ge, penui wang lu ze, ntha ze, kechîngme, hename, puimi ramme, heleume ramme, wang lu ze, heleu tew ze, tew ze, penui helim, limme lim, heleu tewme tew, nsum kedibe pung lu ze, lamui de lei, penui kin ge, mâ pa yibe ramme ni ai lu, nsum beu ze, heleu tew ze, penui phaî zakrei gi lu, penui dage aigum ze, kecham kechambe, keru ai lu ze, lamui de lei, henapoine ramme, chuna, ntha ze aige bambe ngau de lei. Aipau ze ngkau ntha mei i be zi chî mak lei. Ai pie lu ze, chichîme pe zi rang ai lau. Ngkau ntha mei chî mak lei, hetu ramme tei lu ze, hia ze, nreime petang kena bamme chu hia ze lamui lei, i aide chî chang mak lei. Ngkau bei meibe. Name ramme hia ndui ze la de lei. Ntha ze chunane heleume rehangme hega bam ting laisong ge heleu tew ze lim ra hangge, hegum ze heriemi tei lu ze hangsangme lamui. Rehangme ramme, heleume ramme, paî yibe ba lu, aigum ze penui lim lim ra hangge wang ai ze lamui de lei. Aize laisong ge lei kacheu lei. Chunane wangchang lu ze heleu tew ze penui sui kesang ze lamui de lei. Hega ngi ngi ra hangge dance tew ze chuna la de lei. Rehang point ramme, heleu point ramme wang lu ze heleu tew kesang ze chuna la de lei. Aigum ze nda kechîngme penui ni kecham kechambe nggiangni ne makchai paî zi ramme lei ya chî ka mak lei, lesu penui aigum ze Zeme puâ ni anui gu traditional ngau yibe kai lu ze penui lim ze chunane lamui de lei. Heriemi tei lu ze kechîngme, name, heleume, rehangme, mina point ramme, aigum ze penui lim ze lamui de lei. Kechîngme ramme, heleume ramme, hename ramme, kane ka che pi lu ze penui sui ze hega ze, aigum ze penui hega ngi tew ze lamui de lei. Nda tewbe gum mane chuna ngau ta di de lei. Aigene aigum ze kechîngme kahegabe, kahengibe ze nda ne cheu tew lau lei kacheube ngau lei. Kelua gu chîngme ramme paîrang ba ge, ge lu ze chuna kelua ge chîngme ramme la de lei. Ngkapeu ne mâ nzi ze la de lei. Hemei gei mei, kau gei mei, kumâ ga tew ku mei chî mak lei. Nzi kesang ze la de lei. Aige bamme ramme hangge mina kekieme ne penui king ge ngi bam ting, ga bam ting, ngketewme tew, zausangme sak, cheu ze kecham chamme tew ze kechîngme ramme paîrang ba ge, ba ge lu ze penui ne kechîngme tewbe sie tew ze lamui de lei. Aize kelua ge chîngme ria lau de lei. Paîrang ba ge lu ze saptap bamme pe kang ze kechîngme ne paîrang gebe babe ngau ngau lei. Hename paî gebe ngau mak lei. Gimi kap ze la de lei chuna. Nda teibe gimi, ngkap gimi lau de lei ze. Hega bam ting, penui kecham kechamme tew ze penui pei ge heriemi kai lu ze, aigum ze kecham chamme style paî ramme penui dage kecham chamme ntui lu ze, aigum ze hengeu tei lu ze, ai dance tewbe ze ngkau gu helim mei chî mak lei, hengeu pau lu ze tew la lei. Heriemi tei lu ze, rehangme ramme,